Igoron tuwali tinga Nyasaye okurangeria abantu barenga once. Tukaroranga ase Nyasaye agochora asa Abaisiraeli bakogenda kumusasima ekera kwanite na Musa yawateba ngabu asenda achore orangeria abantu bonsi ochakire bantu kibona twanyorete namba ya kabere namba ya gatatu namba ya kane abamenyi ngamanya koruo kaboli ne mwezi mole Leronto ete koigera lingana dinde ligotebanga the beautiful tree of God. The beautiful tree of God. Omote omuya omo unyasa. Omote omuya omo unyasa. You know the types of trees, and sometimes we understand the importance of trees. Domayete emete ao. No, we are Omote is divided into three parts. It is divided into 3 parts. For not in the Tikonya Omote, Makioba Gide, Patina, about the tree. Generally, I want to talk about that tree. And the importance of the tree, you know, Obuya Womote. Ya Amatuka Mange. Ase Abaisiraeli mbanje tegotwale mete ao nekere yesare ngasenseye ngotumia renge parables yani mifano emerenganio tadu garanse okanyike kwenye tutu milioni chande yugwa dadi toka na inwe kitabu yako Luka kitabu kia Luka 13 verse 6 up to 9. Nade yorona tebete ngakogoche kanisa iga tuara sokulika tuare karamu tuare karatasi tuara nebuku utatiga to tuara esimi kiagera teko kubuku agakwano molengani yo o montoyo mo na renge na gendoki amonomoko aha asimegete ase omugondo yebwe mesabibu akagenda koligia amatunda asomokolia kolene tanyora gento agatebyo moroseria bwe mugondo bwe mesabibu rora emyake ye tato na chire koligia amatunda asomokoyo Dinda nyora gento yonache na seki ogosaria gendoki aha akamoiraneria o monene yo tige omwako yo naende oika no burugere na koyobekero obuoyo na arokora mama tunda mbowe watu kana hiyo sema ya bali na okora mama tunda maki mbuya onye tairo irario okore ngaki ndai totegerega ntobuate omugondo tuatwara omanyene bwo omugondo tuatwara omote osimekira asomugonda onya bwategerera omoto oyo makiole korokobona omokoyo nandi ebuku ngwatolero mukomono omokoyo ni ore kwama gatato mwaka omokoyo nandi ni ore koba okoba buwango asokolina omokoyo ni ore koba omugare omokoyo nandi na orosakaya limo akoretanga bali mo omwe wande omotoyo omokoyo nandi na orosakaya lite kiaye ore koba triangle di buwango ore koline kabuwango bono ekere asimeka omokoyo asomugonda amarika watebangana aganyosimeka aserira baligia gasimeka akagenda lakini asomugonda na bwate omuntu olikoruna ekiateka the caretaker no ole go take care about the tree oyo ole kole no motoya emere mebere omuntu ya nokora ekiagera
genta kunyereria ne genta narete mutambe ekero monyino mugunda a plant that tree. He went home akagenda na tegerera tachieti for just 1 week tachieti for a month ina tegerera na he went almost 3 years oso akagenda then buno mokoyo oli koira omwako hemo asokwama. Then he decided now omokoyo chinga kichiae chio kwa matunda na anda abai ready. Then he came the first year ekeracha abaikase omokoria gachikuligeria akanyanga nothing. He went akagenda takomplete. Nane he came the second year akanyanga nothing again. He went asacha okomplete no mwako kale wanya bwategere kuna kwa makibuya agacho mwako watato obwate high expectation na mkono rale omokolia amatunda abeire ekaracharia akanyoranga matunda takwalitinga ki teyo kolenginga nanda akarate no kurarengereria ekararengereria okuruo okurangeria bona moroserio akoranga moroserio tari kurua zo mugondoli tari kuruo ekiara no arenge akamotenga bring an axe letege sire onache omokoyo ulio kwa ndinga na ba abuli ukiokora akamotenga then he responded akamotenga I've been coming here for how many years? 3 years. 3 years, and they found some fruits. Hey. No. And they find nothing. Hey, nothing. Oh my, why should we spare that tree for these years and there is nothing? Atabanga nigewo salia edoki. Ni noba. Atabanga nonya niyobutoro ekiagara que con que yo omotoyo okora mo roserioria okorana bare ngo moto polisoni na wategera bi nigabu address na ande masa omonene nyotiye omwako ewo tachieti kokola omotabina ekere kwayo tigire this year ekwayo tigire omwako ebweka bono allow me Nkole binto bibere one I dig around the tree. Then number 2 fertilizer tera tege to some ke so ko ti wa tera ke swai ko ngo piare a kwa aba kumbura akatewa mtini amepandwa katika shamba lake la mzabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba lake mzabibu. Iwo leke kole no omogondo ngakimwe iwakoroko. Ege swali ngakiaro kwa. Nasema miaka 3 hii. Dole miaka yetato na achira iga. Tafuta matunda juu ya mtini huu. Koligia matunda somo toyo. Nisipate kitu. Tindanya ora gento. Mkate mbona? Nyo mutole na seki. Hivi na hiariku. Na seki osalia liraba. Akachifu akamwambia. Akamwera ni agatera. Bwana uache. Manene nyotige. Mwaka huu nao hata nipalilie. Nitulie. Samadi. Nitulie samadi. Makiatera. Number 1 arakorana. Ayo muruwe. Iwo muruwangu akana. Mkwa rembo. Iwo moto no no leire. Aro. Moto no burate. Kojabu. Emoto. Wikis. Ya rembo. Agataba karati gabono gakyo nyene. Onye no koburuwe utarengo na arakorana ki. Ege songo. Then Jesus told them this parable
So he said to his gardener, look, for 3 years I have been coming here looking for figs on this fig tree, and I have found end, but haven't found it. Cut it down. Why should it go on using up the soil? But the gardener answered, leave it alone, sir. Just 1 more year. I will dig round it and put it some manure. Yes. It is fertilizer or manure? Where do you get manure from? The ng'ombe? It is fertilizer or manure? Manure ni wako na kuua sisi ngoko? Timoni? Utatige buna yo. He went to the garden for how many years? 3 years. How many years? 3 years. I've been coming here for 3 years and find nothing. Why? The tree should be here, wasting my soil. Cut it down. Sir, leave it alone. Leave it. Spare it. For only this year, I do 2 things very important towards the tree. I dig number 1 around the tree, around it. After digging around the tree, then it brings what? Kora membia, otame tio kale maki. O ruwe tagare. Avukate kare chi achirete. Abukato chi arachete mapema. Abukato kitale kwama na waya kula abuda kuyu monto batabanga eyene nsubati yo. Eyene yabe ke bisija te korake. Bantu bakabolna abukate ye. Te to konye. Ngiye kora. Abantu bane bakanyea karanya konya moro bugeka njai bua ina moro nanu montora kana sama nande nyekonya mesumani ega konya mesumani ekayo ke hiyo kitaka nike o montoro wata to ko na ki lole chingu lota kitabua lota kitabakara up to now, the axe is upon the roots of our tree that never bear any fruits. Our time born, it is yet Yabekiru. I say, it o wache komo mwakolo kama corona jago ita o weke takama mwa okola yesa bana watabanga spare bakike na ndo mwakolo babeke uoyo baburugerwe onyamba kwa mabaru asese entera nyasaye akolinga no bwate kende kwa wene ara leto buruti bwa erero toso asu bwa nyasaye atikoligeleya Ako kola fish station, anyoran there is nothing. Yes, what about kitara batiga nando mwako that's why o mwako nande tuatwale crusadia e kolivae obeke ruo buoyo taliboye buoni bwasi boko ngorua. Bali kama ni wetu for example. Yani o konya botaru kwa nyorunga egento ke chirasore nothing. Emiaka yonsi wachile kanisa nothing. Yani to bwa tikeni. Omuntu atiko banyanga ki no so kikeni. Kende nothing. Yani kene te yungwate no ikaranza olele mukubuna bwate gengi ma. Lakini no gede kelero abantu ba expecting aki oyo kwa batole kwaya na kumbura matera to konya. Kwanya ngana tinye watabanga tobekera arura. Ziara
Wala wana pini getoke ba. Keyo, iwa adanga spare them alone. Iwa materia wana banyasa. O maite kanga tuwa kul onye tali ubuye banyasa. Kanga tu imoyo. Yasa ni ako tigirobe moyo. Oburuge ruwa segu ukie. Oburuge ruwa segu ukie gocha. Osino bekende. Adanga yani moto yotame akora. Bale kamo iwe temunaju. Bale ndemo iwe temuratu wako. Tora ve que ruendo aquí. Oyo ve que oyo. Oyo mo komani mo saja ko kiboki. Oyo mo leta. Oyo mo takeire. Oyo mo takeira saba to ba oje kanisa ya Nyasaye. Matanga bantu ngoma na bale kanisa bakabade. Ora agenda se moto mo manetenere akote amia mito sabere ndagira to mia mai sons. Ogo tika na ke tita banyele go sentu igual. Etia na kuyo ko katina aquí. Oye. Bale kamule ni. Wati wo mwa ko yo ke duwe. Kiara gende ngakati. Gende nkeyo. Aba saibara gende nkeyo. Yona ba resitenga yani ngaki university ya sikire. Ogo juweta iga yani o motole university abantu bateba. Bago kwa na liugine. Yani jera ngwe sakabuya de wagarambo. Ba kanyigete na kini lero. Gene keyo. Anu atakatima. Keyo. Katima wale. Kamu mwana. We don't need tolerate. We will not tolerate. Yana sene toka manu ataka. Keyo. Toka ke to meke uogoyo. Obuya bwanya sai. Boga to meke uogoyo. To rake to bwana nya sai. Kabo je ya kabere onyana kwa mira matunda. Kwa mire to meko bwenera osonya sai. Omwakoyo we have been spared. Tuairu naende this chance. Ekwe this chance again. Ekwe ruwa moyo boiga. Abantu mbale bakure achali. Batanya kuiwa mangana Nyasaye. Lakini yaye ekero manago tukokuligereria abatebese kitabu ya Zaburi 145 verse 9. Kitabu ya Zaburi. Ike tunaje tenga bacha okulika koruko mutama ino mora banga Zaburi. Manana ningaro ya sabanto bos. Oh manane nigaro muya asabanto balenga. Bos. Naende ningare na mabera sebitumba bya Dios. Nane nigare na mabera asebitongo bya ilenga. Dios. Onyata bugata mabera ekero kona otebanga na ndo monne nyotige. Yotigo mwako yo igana inde nyoburugere nyobekero buoyo onyato kwama it just refers ngakinya sai abugata mabera story ngakinya sabu ajitangana ngakinya sai ajitense oigangaro mwana oyo momaima ende montorora mwancheta korangaki dasira abano bumagwaliri kwakanaka abana banyasai yasai no munyamabera abugata mabera manene asetore onyata abuate kango motoni obutore tumona abatoma kala korangaki kala yutiko mwako naende nyoburugere nyobekere obuoyo yabara banyasai etole moya senge kitoko na kurugerwa etole moya senge kitoko na kurugerwa kieke obuoyo amangana maya anyasai yabara banyasai ekitabu ya First Timothy kitabu ya Second Timothy amin 1 verse 10. Kitabu ya First Timothy 1 verse 10. Wateba mangana kugatia manena iga. Obu anchani obu Nyasaye. Obu yo obu Nyasaye. Amana tikadara baboli abana ba Nyasaye. Dilikuwa metelo kwa ngokonye. Manda batela batela onye ta nyuti tinta tane chinkomu. Onya abana batai buitela kamana kabwangu. Obu yo obu Nyasaye. Tumotari osome. Ile na batata ngo sina ina tanta. Ndio kwa kuruka niliba ka batata ni. Second Timothy 1 verse 10. Nyasaye zae naye una eno kwa sarete
tuwakana ki ono buyo bwa nyasaye bwage ngato uruberue na ntobe keruwe to kieke igwa egetabu eki 2 Timothy Baoro kiwe bono asokoro kiwukwa mabari ito Yesu Kristo era agasiri chinguru cha makweli na kaleto bogima wogo tasaleka wetera sigendo ki chi onya di mwale ketini na renga mwateba igwa akasalia ama kweli atebanga wetera chinguru atebanga diri aliyo mugondo atebanga naseki omotoyo ogosalirira ba otebanga monene yotige miakerenga oyo buoka naende nkolere toki nyogurugere ebyakabere toki onya tali Yesu oyo chita kwa somo salaba kanga ntoli moyo kanga ntoli ba Kristo kanga tubu ati ko semeria bona ke ko tubu ato ko semeria nyuma yoko ba Kristo tuarose liwe omo tutora mnyamo na ngo na Nyasaye to watera kwa Musa no kwe manu ya geto kieke ngoni duwa bana ba Nyasaye tuarosi gubuya Yesu agatuaka niresira bona ke bana agatorokia akabuha ama kweli asomo salaba awate banga obu 2 Samuel 7:28 amangana manene aina sae akorokia sobu mabuao Nyasao oyo no muya kerara baboria kikuna Nyasao atali umuya ono chone kitoro chibokolia kitore chine chiao echiao ngere ko sabero mufungu lio tomi na wono ayo monene aenaye ororioyo Nyasaye Barati echero pogireka bobo abago mayo tani pogireka na wono aenaye okorokuma ki Nyasaye aha na manganao na yekene na kwanyere nje omosomo inga korari nganeri gari ngaki igia erituko yomogoko na norete omozoyone tige koro yane chenge na koraria obuya onsi rituko Nyasaye no mweyenwa Nyasaye ne roto kolire
tuleiga otebanga Nyasaye nigango tuchika ngatokore lingana lya elio iyo lingana lyamo ya Nyasaye tokore lingana pia Nyasaye amangana alenga seketabu ekeiga na mangana manene na kiekora tebanga Nyasaye no mwegenwa chira chia Nyasaye chira moyo iwa bana ba Nyasaye ndirokoranga maene mambi tobu atio gosemera muna Nyasaye muya mambi kwa dalonga ogosemera kwa kone mati kwa bei igetabu kio moyo First Chronicle 16:4 First Chronicle yoni kitabu kia mangana ye bilo ye itangani 16:34 ngakiajaka ila nilioma ngaki ya mono kiagera no move iwa atema moira ni Nyasaye ngaki ya mone kiagera ngakiare no muya Haleluya. Amen. Owajali wa Nyasaye ni wabole ni moyo. Eworo moikaliriri. Owajali wa Nyasaye. Atema moira ni Nyasaye ngaki ya mono wa bana ba Nyasaye. Don't forget God's benefits. Do basa kueba mangana Nyasaye to koleye. Nyasaye maana okonyire. Nyasaye okogusiriare. Nyasaye otogusiriare. Amane nkuarenge gento kwabeye getasi kali ya Yesu. Nyasaye okogusiriare. Abantu tu abwate ebitisi mwakaliere. Alo. Abantu mwakaliere ebitisi. Ekekiarenge emesota. Sota na kio bangete yo bangete bakatwera ngana aya abantu ba ostueta abantu ne bisota